أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Аллагьас гьабураб мукъаги баракатги батаги. ТӀаде щолеб бугеб кӀвабиччалъул гӀидги баракатгун, рахӀматгун бачӀинеги батаги нилъее. Араб Рамазан моцӀги умахъараб хутӀар кӀиго къо, лъабго къо буго гьаниб. Аллагьас гьебги нилъее, Аллагьас, Аллагь рази хӀалалъ тӀамизе тавфикъ кьейиха. Ахирис 10 къо жаниб бугони гьеб Лайлатул Къадри, бергьараб раялда бан, язулги витрабазда, гьелъул хутӀараб къоялдасан пайдаги босун, Лайлатул Къадри тӀалаб гьабизе нилъее тавфикъ кьейиха Аллагьас. Гьанже тӀоцебесеб иргалда, нилъер гьаб Рамазан моцӀ хев щванаха, Рамазан моцӀалъул кӀал ккун хавсала, нилъеца бахъизе тӀалъула, щивав чиясда, щибаб чӀагояб рухӀ бугев инсанасдаса бахъизе кколеб закатул фитӀри, Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул багъ тӀерхьинегӀан гьабураб лъимада закат тӀалъула. Цо-цояз кколеб буго гъоб гӀисинал лъималаздасан бахъизе кколареб жо абунха, батӀалъи гьечӀо. Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул багъ тӀерхьинегӀан гьабурав чӀаго вукӀарав чиясдаха закат бахъизе ккола. Цинги гьелъ хварав чиясда бахъизе кколаро. Багъ тӀерхьун хадусал гьабураб лъимадасаги бахъизе кколаро. Гьаб буго багъ тӀерхьинегӀан гьабураб, ай, Рамазан моцӀалъ жаниб гьабураб лъимада, инсанасдаса бахъизе кколеб, чӀаго чиясда бахъизе кколеб жо. Нилъее Аллагьас цинги гӀемер нимат кьун бугоха, гьелъул цо нимат буго гьалаба, цинги хӀадурги гьарура, сахӀал руго щивав чиясе бахъизе, сукӀунлъун, къочӀбухъи ран, ва кьезе щвезабизе кколаро, гъобого тезе бегьула, гъоз цинги мустахӀикъ багалъе вакилалги гьарун, гъозул щвезеги гьабула. ХӀакъикъаталда гьеб жо буго нилъее цин кӀудияб нигӀмат, Аллагьас кьураб тавфикъ кьеги киназего. Ва бахъичӀунани, закат бахъичӀунани, нилъер кӀал букӀунила зобалдаги ракьалдаги гьоркьоб делун букӀунила кӀал, закатул фитӀр бахъизегӀан. Принимать гьабуларила, къабул гьабуларила Аллагьас, закатул фитӀр бахъун гуронани. Илгъ бахъизенги, гӀидалъул какде рачӀинан къватӀибе кьезе лъикӀаб буго, жибго гӀидалъул къоялъул багъ тӀерхьиналдаса кватӀисезе бегьулароха. ГӀидалъул къоялъул багъ тӀерхьиналда къватӀибе кьезе ккола. Гьелъ нилъее бигьалъи гьабун, имамзабаца абула, цо дагьаб хехго бахъизеги бегьулила. А именно гъомехъ щвезегӀан чӀезе кколарила, цебе бахъизеги бегьулила, нилъеца гьале Рамазан моцӀалъул цо анкьаралдаса нахъего байбихьун, ва бичулги буго, бахъулги буго, гьаб хутӀарда къояца гьеб тӀобезабизе тавфикъ кьейиха Аллагьас. Гъоб тӀаде щвараб гӀидалъул къоги гьанже тӀокӀ рузман къоялде гьечӀелъул, цо дагьаб макъ гъолъие гьаризе суннат хӀажалзеги бицинин, тӀоцебесеб иргалда, цинги гъоб багъ тӀерхьараб мехалъ гӀидалъул къоялъул, ахирисеб сордоялъул багъ тӀерхьаралдаса нахъе такбир бачине суннатаб буго. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ва лиллагьил хӀамд абун, нилъеца бачине такбир бачине суннатаб буго. ГӀидал как базегӀан. ГӀидал как базе бухьарго, гъоб такбиратул заман лъугӀулаха. Цо гьеб бугин гьеб, заранее гьабизе кколел байбихьулел суннаталдасан такбир бачин. Каказ хадуб бачаниги гъоб цинги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀидалъул какде унеб мехалъ такбир бачун букӀун буго гьаракь борхун. КӀиабилеб, радал гӀидалъул какде инелде черх чури суннатаб буго. ГӀидалъул къоялъ нилъер буго кӀиго гӀид, гӀидалъул, то есть кӀалбиччалъул гӀидги, къурбаналъул гӀидги. Гъоба кӀалбиччалъул гӀидалде унев чиясе гӀидалде инелде тӀаде жугьутӀ унел лъикӀаб буго. ЦохӀо чамарса кванаги хатӀалъи гьечӀо. Хармачай къизус бусбет гьавани, эвги букӀинаха, кӀалбиччай загьир гьабунха. Нилъер гӀид буго кӀалбиччай, гӀилъидал хаб буго загьир гьабун, ва инелде тӀаде жугьутӀ унар лъикӀаб буго, ва къурбан хъули гӀид бугони, гӀидалсаги вачӀун, ва къурбанги хъун, гъолъул гьан кваназе лъикӀаб бугин абун, суннатаб бугин абун. Цинги гъоб гӀидалде инелде черх чурилаха. БацӀцӀадаб ретӀел ретӀина, хъахӀаб берцинаб ретӀине къвараб буго. Цинги берцинаб махӀ гьабила къаркъалада, тӀаса цинги лишний расла инарила. Гъодин къачӀан гьеб кинабго гьабила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннат цӀунун гьабила гъоб. Кири щвезе букӀине. Жугьун чордани къалъа бацӀцӀалъилаха, амма суннатал нахъе лъун ният чордани кириги щвела, гъодин ният ккан чордила. ВачӀунеб мехалъ, какде унеб мехалъ цо нухалсан, халаталсан, нахъеялъул цоги нухалсан ине рекъар буго, къокъалсан ине, бихьизабун буго, рузманалго гӀадинан хъаше, кӀиябго нухалъ гӀолъиябизе букӀине гъосие. КӀиябго нухалъ гӀолъиябизе гьав чи какде ана, гьав чи какдаса вачӀанин абун, щибаб жоялъ гӀолъиябизе бугелъулха, къиямас къоялъ, нилъер щибаб лагаялъги гьабизе буго гӀолъи нилъер сабур жоялъе. Бераца жиб киб балагьараб, гӀиндуца сунухъ гӀенеккараб, мацӀалъ щиб жо бицараб, чехьалъ щиб жо кванараб, фаржалъ цинги жинца гьабураб мунагь букӀаниги, мунагь гуреб букӀаниги пиша гӀамал, гьеб кинабго щибаб жоялъ лъебизе бугелъул нилъее. Гьединго нилъеца как балеб мехалъ, масала, цо ратибатги бан, нилъеца бакӀ хисула. Ва цоги как базехъе, хадуб как базе бакӀ хисула. Щай хисулеб? Ва бакӀалъ лъебизе букӀине. Гьале бакӀалъ дие тӀад как банайин абун лъебула къиямас къоялъ. Цоги кӀиго вац, эмен вас аскӀов чӀоларо как балеб мехалъ. Гьоркьов чи вукӀине, вугони гьес вугони, щайин абуни, ва нугӀлъиялъе къиямас къоялъ аскӀов вугев чи нугӀлъиялъе вачӀуна, гьас как банайин абун. Гьанже инсуца васасе, васас инсуе гьабулеб нугӀлъи дуниялалъул рокъоб къабул гьабуларо лъикӀаб жоялъе. Квешалъ гьабулаха. Ва цинги нилъее нугӀлъун вукӀине посторонний чи къиямас къоялъ как баялъе. Гьеб хӀикмат буго гьелъул, гьав эмен вас, яги вацал аскӀов чӀечӀогун, посторонний чи аскӀов чӀезавизе гӀамал гьабиха, бакӀ хисулеб мехалъ. Гьанже нилъеца цинги черхги чурана, бацӀцӀадаб тӀадги ретӀана, берцинаб махӀги гьабуна, цинги къаркъала сарсал жо иниган рохосала. Дуре Аллагьги рехсолагун рачӀина нухасан, гъобго хӀалахъе. Аллагьги рехсон хӀузуралда бахъараб гали, щибаб гьаб гали чӀараб мехалъ нугӀлъи гьабула, гьав чияс дие тӀад хӀетӀе чӀана Аллагьги ракӀалда вугун хӀузуралдайин абун. Гьеб хӀузуралда рукӀинеги нилъее кумек гьабулеб жо тасаввуф ккола, цинги гьелъ нилъеда вирдал гьаризе малъула, Аллагь рехсезе малъула, тавфикъ кьеги. Гьанже гъоре щухъавсалги, цинги гьаниб нилъеца бодунас тахир бачун букӀунаха машгидал жаниб тахӀиятги бан гӀодов чӀела. Жибго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀидал как машгидалъ балеб букӀун гьечӀо, авлахъалда, азбаралъ балеб букӀун буго. Гьанже нилъер гьаниб гӀадин билълъахъун бугелъулха, нилъеца гьаниб машгидалъуб бала, гьелъ гьанив вачӀарав чияс, ва гӀидал къоялъ цинги къватӀиб как балеб бугони, гӀидал как базе цоги как базе гьечӀо. ГӀидал как гурони, гъода цебе как базе гьечӀо. А машгидалъ вачӀарав чияс тахӀият баларищха, тахӀиятги бан гӀодов чӀела. Хадусин гӀидал как лъун хосола, цинги гъоб какги бала нилъеца балеб куц бицин гӀидал къоялъ, цинги гъура нилъеца гьаниб гӀадат билълъараб жо буго, ккоралги рачун, барки, гӀид барки, гъобги суннатаб жо буго, цинги гьаб рохелъ кколеб. Рохел жагьри гьабун, цинги диналъул вацасул ракӀ батун, гъохизавун, гӀид баркиги суннатаб жо ккола. Цинги гъоб къоялъ садакъа гьабиги хирияб буго. Садакъа сунналъун бажараниги, дагь бажараниги, гӀемер бажараниги садакъаги хирияб буго къоялъ. Цинги гъолъ цинги рохелизе гьабун. Гъораса цинги гӀидалсан рихун хавсала, ва кӀвар бугеб жолъун рикӀкӀун буго, гьабурабщинаб гӀамал хвезабулеб жолъун рикӀкӀун буго, берал рахъ-рахъалъе балагьизари. Ай, нилъ кӀал-къалгьун унеб мехалъ, кколареб къоялъ беречӀчӀизаби. Цинги чияр рокъоб бугеб жолъ балагьи, чияр руччабазда беречӀчӀизаби, гьеб жо буго нилъер кинабниги моцӀалъул, кӀалалъул кири хвезабулеб жо. Доб цинги цо чӀахӀиял чагӀазул цояс гӀидалса рокъов вачӀараб мехалъ чӀужулъун йиго гьесде тӀадехъе, дуда гӀемерал берцин руччаби рихьун ратилилаха. Гъос амуцин, гьав жинда гьаб жиндир хӀатӀикьлъичӀого жо бихьичӀел жакъа. ГӀодов Аллагьиялъ. Гьанже гьалъ магӀна кколаха, нилъецаги берцӀунизе рекъар буго гьеб къоялъ гӀадамал хьвадулел гӀуничӀ къватӀив вахъун рокъоб бугелъул хоб. Цин тӀадвер кьараб мехалъ гӀадамазул рокъоб бугеб жолъ балагьичӀогун. Цинги рачӀун жанир лъугьун цебе лъугьун жиги кванан нахъе ун. БерцӀуни буго, гӀинцӀуни буго бицунеб рагӀараб жоялъухъ гьенеккичӀогун. Гьединго цинги цогидалги мунагьалдасан кӀал мацӀцӀуни, гъибат-бугьтан гьабиха. Нилъеца цадахъ рекъон хьвадун унеб мехалъ группаялъул, цинги бихьа-тараб бицун, гӀадамал какун, гъибат гьабун, мунагь гьабула. Гьеб гьабичӀун чӀей, хасго гьеб къоялъ. Гъов цо чӀахӀиял чагӀазул цояс аммулха, хӀакъикъаталда инсанасул гӀид бугила Аллагьасе гӀасилъичӀун араб къо. Гьесул щиб къо аниги Аллагьасде гӀасилъичӀогун, мунагьалда ккечӀогун гьеб къо бугила гьесул гӀид, рохалил къо. Чи гӀид ккола рохалил къо. Гьагъас кӀудияб рохел щиб гьабугин инсанасе? Инсанасе бищун кӀудияб рохел кколеб буха жиндир къо Аллагьасе гӀасилъичӀогун ин. Нилъ цинги гьеб гӀидалъ къоялъ нилъеца цӀакъго цӀакъ кӀвар бахъизе ккола, мунагьазда ккечӀогун Аллагь разияб хӀалалъ гьеб гӀидалъ къо тӀамизе. Цинги цояги гъоб гӀидалъ къоялъ гъоб нагагьлъун нилъеца къаси бахъичӀо хутӀун батани, гъоб бакъдилъун хосал гъоб кактаз хадугӀаги гӀадамазухъе щвезабизе гӀамал гьабила гъоб закатул фитӀри. Гъоб щвезабичӀонани нилъер кӀал гъоб бахъизегӀан гъодинан гьоркьоб делун букӀунлъилха. Гъоб, хириял диналъул вацал, нилъер гъоб 30 Рамазан моцӀалъул ккураб кӀал нилъеца бицун букӀанаха, лъабго батӀияб тайпаялда букӀунеб абун кӀалалъул даража, кӀал кколел чагӀиха, ункъо батӀияб рукӀуна гъолнеха общем халабуни. Цо рукӀуна вообще кӀал кколарел. ГӀузру гьечӀогунха. КӀалго кколарел чагӀи рукӀун цо тайпа. Гьезие цинги тӀадаб жо кколаха гьеб кӀал ккунгутӀиялъан тавба гьаби. Тавбаги гьабун, Аллагьасдасан цинги тӀасалъугьин тӀалаб гьабун, кӀал кквезе ккеларищ гъос. КӀиабилеб нилъер букӀана кӀал кколел кванай-гьекъей теялалъун. Квана-гьекъиялъ кӀал жеяса бихизабуларел, амма мунагьаца кӀал биччалел. Гьасул гьан кванан, досул би гьекъон, цинги гӀадамаздасан нахъасан гаргадун, цоясул ракӀ къазабун, къваригӀелчӀезе балагьун, цинги гӀенеккун, мунагь-хатӀаялда, цинги гъодинан кӀал гӀумру къоги тӀамун, Аллагьас жиб хӀалал гьабураб квен-тӀех кваначӀунги тун, Аллагьас хӀарам гьабураб гӀадамазул гьан кванан кӀал биччал чагӀи рукӀунел кӀиабилел тайпа. Гьезиеги кколаха, тавба гьабизе ккола гьезги, нилъер гьединаб жо гьале моцӀалъ ахиралде щунги бугелъул, нилъер ккараб мунагь-хатӀалда ахиралда аги тавбаги гьабун, Аллагьасда ракӀи бухӀун руссани, цебе бараб Аллагьас тӀасалъугьун теялде ккола букӀуна. Лъабабилел ругоан нилъер ункъабилел ккела ханчи гъоб, оцебиса гъутӀа жугьани, рекӀелъе цогидал хиялал речӀчӀун кӀал кколел чагӀи. Ай, кӀал ккун ругел заманалъ, жодоца рекӀелъе Аллагьасе бокьулареб, БетӀергьан разилъулареб хиял биччаялсан ракӀ цӀунулел чагӀи. Ай, жеца щибниги зикру тун ахъияб жо рекӀелъе биччаларел чагӀи, гьел тӀадегӀан макъамал чагӀи кколел руго гьел. Гьез нилъ балагьизе ккола нилъер гьаб моцӀ кин араб. Гьаб моцӀалъ нилъеца тӀалъураб хӀакъалъулъ тӀурарал, ялъуни доб кӀал кколелъулъ нилъер кинаб даражалда нилъ рукӀарал. Щивав даражаялда вугес, жиндир даражалда рекъараб тавба гьабизе ккола. КкочӀес ккочӀун теяласа, ккозе ккун мунагь аб гъибат-бугьтан гьабун, мацӀкӀал бицун, гъодин гьабурас гъодаса. Цинги батӀи-батӀияб рекӀелъе рачӀараб пикрабаса тавба гьабизе ккола, щайгурелъул ракӀ буго хӀакъикъаталда нилъер кинабниги черхалъул хан. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаниб рекӀел инсанас къаркъала жаниб бугила цо ханал кесек, ханал кесек аб образный жо хоб, гьеб лъикӀлъани черху лъикӀлъулеб, гьеб квешлъани черху квешлъулеб. Ай, инсанасул рекӀелъ ругел ахӀвалал квешлъал ругони, гӀадамазехун ццин, рокьукълъи, жахӀда-хӀусуд, цинги яги жуго кутакав, цинги чи ккун гъозехун чӀухӀи гьаби гьеб жо рекӀелъ бугони, гьелъ гьесул тӀубарабго черхалъул гӀамал хвезабулила, ай, гъолда рекъараб хьвади гьабулила гъос. Цинги вас гъоб рекӀелъ хӀасад бугес, махсудасдехун, цинги жиндехун хӀасад бугечиясдехун, квеша хьвади гьабун, какун, кӀваразаралси гьабун. Гьединго чӀухӀи бугечияс цогияцӀа чӀухӀи загьир гьабун, хӀакъир-ракъир гьарун, гъоз ракӀ къвалел рагӀи абун. Гъодин жо бугелъа ракӀ, рекӀелъ ругел ахӀвалал нилъер лугбузде загьирлъула. Гъолцинги гӀаксалда, лугбаца цӀикӀкӀун гьарурал гӀамалаца гъодинго ракӀи лъугьинавула жеги цӀикӀкӀун. Ай, квешал гӀамал лугбуца гьарунагӀан, гъолъ гъоб квешлъи рекӀелъеги кьола букӀуна. Гьаб даврухъ баха. Гьелдеги ролъун лъикӀлъиги. Нилъеца лъикӀаб гӀамал хӀалица гьабунагӀан, нилъеца хӀалица мунагь танагӀан, гьаб жоялъул асар рекӀелъе бачӀуна, гъолъ ракӀ лъикӀ гьабула. РакӀ лъикӀлъанагӀан, нилъер гьарулел пишабиги лъикӀлъула. Цоял цоял лъикӀ гьабун, цоял цоял лъикӀ гьабун, ахиралда ракӀги бацӀцӀалъула гъосул, лугбаги рацӀцӀалъула гьелъиялса. Гьелъ нилъецинги гьаб моцӀалъ жанир арал, дол квешал жаласан, хьвадиялсан, гӀадамазда гьараб бакъазаб ракӀалсан, абураб рагӀиялсан тавбуги гьабун, гъозухъе щун бугони, гъол тӀаса лъугьине гьарун, щун батичӀонани, Аллагьасде гьарун, цо къулгьу-алхӀам цӀалун букӀаниги, садакъа-хайрат гьабун букӀаниги, гъосие кьун, гъосул лъикӀ гӀамалазда хъвазе кьун, гъодин тавбуги гьабизе ккола нилъеца. Гьелцинги гьедин нилъеца хӀадурлъиги гьабуни моцӀалъ Аллагьас нахъе, ахирги гьелде тӀобезе гьабунани, гьелда гьоркьорги Аллагьасде хьулалдаги ругони нилъ, цинги Аллагьас нилъер гьеб кӀал къабул гьабилебин абун, хӀинкъиялдаги ругони Аллагьас дин нахъ чӀвалебин абун, нилъер гьеб хьул буго Аллагьас къабул гьабиялде. Дол чӀахӀиял чагӀазул букӀунанила кӀиде бикьун гъоб лъагӀел. Бащдаб лъагӀелалъ гъос гьарулани Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагь, жал Рамазан моцӀ бачӀина чӀаго те, кӀал кквезе букӀине». Цинги гъоб бачӀун хосда, гъос гьойги бащдаб лъагӀел гьаруланила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб Рамазан моцӀалъ кӀал къабул гьабе дир. Дун нахъ чӀваге, хъамуге, кигӀан загӀипав лагъ вугониги, мунагь-хатӀабазда кколев вугониги, дурго рахӀмат цӀобалалъун, гӀатӀидаб, цинги нилъер мунагьал цӀакъго дагьал жал ругел, гьелда данеккун рахӀматаллъун къабул гьавин» гьарулан. АсхӀабзабаз абулеб буго, Абу Гьурайратил бугин ккола доб, радияллагьу гӀангьу, гъосул ахирисеб къоялъ кӀал ккун кӀал биччараб сордоялъ гъос абуланила: «Кириле ругел, гьаб моцӀ лъикӀлъиялда тӀамурал, тӀагӀаталда арал, гӀадамазул ракӀ къвазабичӀел, Аллагьас гьаб къабул гьабурал чагӀи кириле ругел, гьезие баркизе. Кириле ругел махӀрумлъарал гӀадамал, моцӀалдасан пайдаги щвечӀел, гьебги гӀадада хвезабурал, гӀадамазул гьанги кванарал, ракӀалги лъукъарал, гьезда цинги ругъналги лъурал, чияр боцӀи-малги кванарал гьел чагӀи кириле ругел, гьезде тазият-зигар гьабизе, гьел ругел хварал чагӀи». Гьедин ахӀуланила гьел чагӀи ралагьун, гьедин хьвадуланила гъов, гьезда баркизеги, тазият гьабизе. Значит, нилъ, нилъеца балагьизе ккола кинаб рахъалъун кколели. Зигар гьабулел чагӀазул рахъалъищ нилъ кколел, ялъуни баркизе кколел чагӀазул рахъалъищ нилъ кколели. Значит, Аллагьас нилъеда араб цинги квешлъиялъа тавбуги гьабун, значит, кьумуги гӀумруялдасан пайдаги босун, тӀагӀаталъе тавфикъги, тӀагӀаталъе цӀакъги бахъун, Аллагьасдеги руссун, Аллагьги рехсон гӀумру тӀиб тавфикъ кьейха. Цоги нилъеца гьаб моцӀалъ жанир, диналъул вацал гӀезегӀан, расходал гьаруна. Цинги, щай авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда сахаватав вукӀана гьаб Рамазан моцӀалъ, хасго ахирисеб 10 къоялъ гьев беччан тараб гьури гӀадин вукӀунан. Нилъецаги Аллагьасе рецц, гьаб моцӀалъ жаниб гӀезегӀан гӀарац расход гьабуна лъикӀаб рахъалъе. Щибин абуни, ифтар гьаризе гӀемер гӀарац хвезабуна нилъеца. Вале, доба, цинги ахада росулъ, мажгиталда, трассалда нилъеца 30 къоялъ 100 чагӀи чи кӀал биччазе, цинги рачӀине гарун гъози квен, кӀал биччазе гъози квен тӀехьчӀеб заман гъоба. Гьеб буго цо-цо чияс цо-цо къо тӀадеги босун, ирга гьабун гьабулеб буго жо. Цоцахъ бахъи гьабураб хӀисабалдаха. Цо гьеб буго. КӀиабилеб нилъеца 85 чи вакӀарараб гьагъадан кӀудияб, цинги ифтар росулъ гьабуна. Цинги сон МахӀачхъалда гьабуна, МахӀачхъалда ругел диналъул вацазеги яцазеги нилъерго росулъезе. Къасе руччабаца гьабулеб буго цинги ифтар. Элдаги цебе Рамазан моцӀалъ авалалдаго доба районалъул доба духовный централда гьабуна нилъеца ифтар. Гьанже гьеб киназего гьабураб садакъа-хайрат къабулабигиха. Азаризда бахинабиги. ХӀакъикъаталда гъоб жо гъобе гьабунчӀани, цоги батӀи холеб жо букӀана. ГӀарац кесей чӀоларо, чӀолищха? Лъун бахъиналде умматал кибарал лъачӀого. Гъодин жо къулгьуялъул гӀадаталъ, гӀадат бугӀарс гьадинаб, кесей чӀолареб. Жаваб, кибе гъоб ине али нилъеда бараб бугоха. ЛъикӀаб рахъалъе ани, аварагас абухъе, цо чиясда кӀал биччазе гъосие квен кьунани, цо бусурман чиясда кӀал биччазе гӀураб гъорцӀидазе квен кьунани, цинги гьеб квен кьурасе щолила гъосие щвараб кири кӀалалъул тӀубанго, досин босана гьабичӀогун. Гьанже гьеб гирес гьечӀони цо чамарас лъикӀ кьунагиха. Гьелцин гъодин ара гӀарас гьелъер бугоха, гьелъер ахираталъе нахъраталъе гьабураб жо, нилъ бахиллъугеха, диналъул вацал. Гьеб абун араб жо буго, нилъер кидаго, нилъер батизе бугеб, нилъ рохизе бугеб. Нилъер цинги хутӀараб жо буго, цин цоги рахъалъгун гӀадада, пайда гьечӀаралъ ун жо, тавфикъ кьеги Аллагьас, гьабизеги гьабураб хвезабичӀогун цӀунизеги. Гьеб буго жо гьабизе кӀолел чанги букӀун, амма цӀунизе кӀолел чанги рукӀунароха. Нилъер Аллагьас гьабураб цӀунизе кӀваги. Цинги гъолъулго бакӀарараб гӀарацалъул дама хутӀа таржу букӀана, жеги лъугӀун мунчӀоб, гьале къасинатлъер руччабаца буго гьабула больницалъул хӀалтӀухъаби, кӀиябго школалъул хӀалтӀухъаби, садикалъул хӀалтӀухъаби, колбасный цехалъул хӀалтӀухъаби руччабиха. Гьелго цогиялги ракӀарзеги ракӀарун, ифтар гьабулго гъоба, нилъер сани хутӀараб жо дозухъ бечелахъо, нилъер руччабилъидал. Ол варцӀун ругони, нилъее лъикӀ букӀинарищ? ЛъикӀ-лъикӀ жо кванан, насран ругонани, оз нилъее гьеб лъикӀ-лъикӀ квен. Аллагьас къабул гьабе. Значит, нилъеца салат гьанаха, Аллагьас субхӀанагьу ва тагӀала, нилъеца понедельник кколеб бугоха предварительно, кӀал биччан къо. Гьелъ кӀал биччан къо, иншаллагь рахман, гьедин бугони, нилъеца гьанирги рачӀун гӀидил как, анкьалда Аллагьас субхӀанагьу ва тагӀала, нилъеца как бухьине буго. Анкьалда как бухьине буго, Аллагьас субхӀанагьу ва тагӀала. Цереккун рачӀа хӀелалда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.